Namhlanje iqale ngokusesikweni itumente yebhola yombhoxo iMzwandile Mali kwibala i-Adcock eGqeberha. Lo ngunyaka we-11 iqhuba le tumente, yaye izikolo zamabanga aphezulu ezingama-54 zephondo leMpuma Kapa kulindeleke zigobane uphondo zikhuphisana kule tumente, kuba isikole esinye kulindeleke ukuba ibe sisiza kuphakamisa le ndebe. This is about rugby. Development ye-rugby ezikolweni zethu. Background yami is that I'm a teacher by profession. And ndiphume ingekho i-rugby ezikolweni. And yet, i-rugby has always been one of the top sports ezikolweni zethu. Ngoku sina 54 schools. 30 from apha eGqeberha, Kariega, then kubekho ezisebhofolo, kubekho ezise Queenstown, kubekho naseQoboqobo. Zonke ezo zikolo zidlala ne-rugby, and this is to develop. Sifuna ukhupha abanye okolisi. This is year number 11, and lo year number 11 uyasibonisa into yoba the project is growing. Abantwana are very interested in playing rugby. You can see mos nalapha the excitement. Isikole sithe sayiphakamisa le ndebe kunyaka ophelileyo inzondelelo, sithi siliqule saligangatha uqinisekisa ukuba le tumente siyiphumelela ityeli lesihlanu. Ngathi kuba silungiseleke kakuhle, but ke izikolo zininzi lo nyaka asifani na last year, and mhlawumbi nganyuka iqhina. Andithi ba singayithatha sithi nayixhomeke kuThixo le nto leyo nakwi-discipline yabantwana bam kunye naye potential abayibekayo ebaleni, kodwa sizamile uzilungiselela because ayitshintshanga kakhulu i-team yam ya last year. Kumke just 2 players, so isahleli lahlo. Ukanti isikole i-Utenig High sithi kulona unyaka sizimisele ukuba zintshatsheli. For this year, 2025, we want to fare better than last year, simply because we got knocked out in the semi-final, and this year we're looking forward to taking the cup this year. In comparison to last year, we've learned that we needed to take our chances from the get-go and not basically play make-up rugby again. So we started to emphasize things from the beginning, not to wait for the opponents, rather to go and get the points on the board. Umdlalo wamagqibela kankqoyi wale tumente uza kudlalwa kwibala iWilson KwaZakhele ngomhla we-14 kule nyanga izayo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNgasandile Ntshungu eGqeberha.